Siasa cia witi na mbere cia kaunti ya Tharaka Nithi ni cionekete kugwata mwanki mathikone ntere cia Muthambi kiri mathiko ja mukuru na mwekuru wawe. Mubunge wa ekuru kaunti-ini iu Susan Ngugi Mwindu akiaria na amenerete thirikari ya kaunti akiuga ni yaregerere ndekithira waki bwa stage ya Marima ya mung'ana jwa milioni 2, nawe mubunge wa Mara Kareke Mbiuki akiuga atongeria nibabatere gukaraga nthiguru na gucokaniria migambo mbere ya murandi jwa witi na mbere kuthithika. Antune awe munini wa gavana kaunti-ini iu Nyaga Mwisiraeli augite atongeria kwaraniria ni untu bwa bata gutigira kinya kuri na murandi jwa witi na mbere jumukatha jukuthithika kiri mathiko jaja kuririkana mukuru nwe Eustace Marangu anogokere ntuku ya Njumaa, nwe mwekuru owe anogoka runene ari kwigua gukonia gikuo kia mukuru wawe. Martin Mugambi nakurikithia. Uriri na kiao na nkinya kithikiro kanichani ya Kathoreki ya Muthambi wandi ya Muthambi kiri gicigo mbunge kia Mara mathikoni ma mwekuru na mukuru ura betirwe kiumia kithiru. Mom, we couldn't accept that you had gone. We had spent the whole night praying and your word was new, ndimwihokete Jesu aki. Eustace Marangu uria urari mwarimu wa kirira mbari ino akuire ntugu ya Njumaa na gugikinya ntugu ya Jumapili mwekuru wake Mary Kanyua aretwa mathikoni mame munthi maraujura akari na nkinya atongoria mwanya mwanya ba kaunti ino. Na this is a day I will testify. Nontu kwirira antu bonthe bena commitment ya gutethia family. Muisraeli arari na bwayo nawe, lakini Muisraeli will give you an advice now between the two. Ari ogo mubunge wa mwekuru Susan Ngugi wa Mwindu, mubunge Kareke Mbiuki na munini wa ngavana Wilson Nyaga Muisraeli barainyiria gutetheria muthaka wa mucii uyu uratuikire njorua nyuma ya kuruta mwiri wa muritwa sekondari ura wauririte kurunguni kiri muro wa Mara. Batigwe na mbeca ngai, bacerie cukuru ya diving, wara bakamiona Kenya, na tutashughulikia huyu mtoto mpaka asome. Ninkuga thaini kwega nontu cukuru nionekanite. Cukuru ya Mutwiri nionekanite Mombasa, cukuru yena goro, muthongero gwake fees 102,000. From any time from now, tukuthimwa ngatwire Mutwiri cukuru, arote diving. Murungu anteithia, oboga mpangite kingi kinene, ntiandika rutanage baba nge ku dive. Akamwira kerwa aenda ku diving training iu, kana arenda gutuika officer as soon as next week. Hapo hiyo ni yake, ni yeye ndiye sasa. Wako, ndakombea mucara wa rescue team na mucara wa officer ni ta utuku na muthenya. Na nkwire it is true. Umunthi ukeerwa uthomete uri cukuru kana wandikwe wenda ki? Menya kuthoma na uthome wambirie gutamaki uti wira. Ciaca ciegi uthii na mbere kanichani weno iragwata mwanki. Ekuru ba Ndengu bandikire proposal na ndabegirwe kiao. Na twamira Nairobi, na twamisupport, county ya rutha design, county ya rutha BQ, na twetigirua wakire ekuru ba Ndengu market stores. Temporary market stores iria bagekaga. Lakini unluckily, the same county iria yetigirie twakire Ndengu, twageririe gutura materials, walikataa kabisa, sub county admin is here, kaino materials ino na antu bambirie ukamata kagoti imeenda karibu yote. Ugacwa thoko, tia kwinda ugaka na igu, yumite Nairobi. Ukeja na maturani, withire guntu gwigwitwa ngavana na munini wae. Nontu nabo nibo ene migunda ya public thiini wa matura. Ibukina consultana na bukinetikaniria. Na thoko nacio antu kwenda gwakirwa au bari, utumba kuthi gutonyia thoko nau gaiti, antu na batija nao. Kuumania na bubu ciaca iratamba, mubunge Mbiuki na munini wa ngavana bakiugaga kuri na gitumi gia atongoria kwaranagiria kagita karia untu ta bubu bwoneka. Tiure thirikari ya kaunti, Mheshimiwa Kareke, twitaga wira nawe wega. Nigwe uja kungi gungi tuugagirwa mbu utuku na muthenya. Na indi au na mutongoria wonthe akenda giti, ni atie gucenga uria ungi. Muntu narie ciau. Tiga kwithirwa ukinambiria kurora ungi kumunura, kumunura. Ti lazima worie ta, ni kenda yaku yakana. No yakana kiotie. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.